Ҫӗрпӳ районӗ, Апакасси шкулӗ, Павлова Виктория, Петӗр Хусанкай, Эп чӑваш ачи сӑвӑ. Эп чӑваш ачи саватӑп. Хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне вӑл кипке те мар, сӑпка та кӑна манӑп ӗмӗрне. Уханать аслӑ Атӑл, каш кашлать сӗм вӑрман. Санӑн ҫӗршывӑм ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи саватӑп. Ӗмӗрхи Шупашкара, халь вӑл ҫӳллӗ те, паха та, тек лармасть Лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул, вӗренсе тухсан аванччӗ. Аслӑ пулӗччӗ ман чул. Эп чӑваш ачи саватӑп, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине юратап юрра сӑвва та, купӑса та, кӗслене юрататӑп вуламашкӑн, чӑвашла та, вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл Ик кӑсманшӑн, эп пуласшӑн ик кӑслах. Эпӗ Иванова Ксения ятлӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Игорьпа шкулӗнче виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Альбина Юрату, савние Чӑваш Ен. Мӗн тери эс чипер, Чӑваш Енӗм, улмуҫҫи ҫеҫкисем ҫурӑлсан. Тӗнчере эс пӗрре, савнӑ ен, тӑван ен, пурӑнассӑм килет эс пуртан. Мухтанатӑп санпа, Чӑваш Енӗм, юрататӑп сана чӗререн. Пил парса ыр сунсан, пуян ен, анне ен, йышӑнсан салама, атте ен. Эс ӗҫчен те патвар, Чӑваш Енӗм, Эс ӗҫчен те патвар Чӑваш Енӗм, сан кулу уҫлӑхри ҫут шевле. Сӑнупа ҫуталап хаклӑ ен, тӑван ен, ырлӑх-сывлӑх, телей эс пилле. Майка, тӗлӗнтерсех ятӑн эс мана. Ты сана тӗккене. Лев Никонорова Олеся, Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Эп чӑваш ачи, сӑвӑ, Петӗр Хусанкай. Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумхана те аслӑ Атӑл, каш-кашла тет сӑм вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм-шывӑм ман вӑл, сас парать-мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫӳллӗ те паха та, тек лармасть Лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене, юратап юрра-сӑвва та, купӑса та, кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та, вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик ӑс маншӑн, эп лашӑн ик ӑслах. Эпӗ Емельянова Олимпиада ятлӑ виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Ҫуркунне ҫитсен, пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем сӗртӗм хуп-хура, юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ хайӑр хӗл иртет, каять ӗрсе хурланса. Сивӗ куҫҫульпе йӗрет, иртнӗ куншӑн хурланса. Путӑксемпе варсемпе ҫӗмӗрӗлсе шыв кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те Хӗвел хӗртнӗ ҫӗр хӗртет, хӗл куҫҫулӗ шавласа тухса карӗ ҫырмана, ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра. Килчӗ ырӑ ҫуркунне, килчӗ ячӗ ӑшӑтса, хӗвел савать тӗнчене хӗл ыйхинчен вӑратса. Тӗм вӑрман чӗрӗлет, ешӗл тумтир тӑхӑнать, ҫеҫен хир те ешерет, илемӗпе мухтанать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексен ырӑ шӑрши сарӑлать, пур ҫӗрте те кайӑксен лайӑх юрри янӑрать. Хӑй тӗтӗмӗ патӗнче ача шӑхличӗ калать, хырӑмӗ пит выҫҫипе Силпи ялнелле пӑхать. Тухӑр черетпе ан нушанӑр. Эпӗ Митрофанов Владик ятлӑ Петӗр Хусанкай. Тӑван ҫӗршыв. Мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв? Аякра-ши, ҫывӑх-ши? Аякра та, ҫывӑх та. Каласа парам, тӑхта. Йывӑҫ пӳрт урам енче виҫӗ ҫутӑ чӳрече ярӑнса ӳсет йӑмра. Кас каслать вӑл ҫумӑра, уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман, вӑл пӑхать пӗр кантӑкран. Хӗвел тухнӑ тӑмалла, чуп ачам пек шкулалла. Каҫпала йӑмра сана тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, Кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет ҫурӑкне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне. Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса, ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Сан килӳ вӑтӑкасра, хамӑр кас ялан асра, ҫавӑшӗ ҫӗршывӑмӑр, ҫав та, ҫав кӑна та мар. Анаткас та пур ялта, Турикас та пур ялта, вӗсенче те ачасем пӗр класра ларакансем. Хамӑр ял вӗҫне тухсан ӗҫчеремлӗ ҫул куран. Ҫав ҫулпа утсан-утсан эс сӑҫҫе ҫине тухан. Ҫулӑн икӗ хӗррипе йывӑҫ лартнӑ йӗркипе тикӗс сарнӑ ҫулпала унталла та кунталла ыткӑнаҫҫӗ машинсем, ҫӑклисем, ҫӑмӑллисем тӗлӗнсе пӑхса тӑран. Ачасем аташасран аслӑ ҫулӑн хӗррине юпа лартнӑ. Ун ҫумне шӗвӗр пуҫлӑ хӑма ҫырса ҫапнӑ вулама. Пӗр хӑми ҫине канаш тесе ҫырнӑ ҫав юлташ. Теприне вӑл пит катмар авса хунӑ Шупашкар. Ҫавӑ ҫын ҫӗршывӑмӑр, ҫав та ҫав кӑна та мар. Шоссерен инҫех те мар, чукун ҫул пур юнашар. Кӑшкӑрать пӑравус, билет илте ура пус. Кӗрӗш симӗс вакунне, ларӗ сарӑ сак ҫине. Пӑхса пыр чӳречерен, хулана ҫитериччен. Шупашкарӑм шур хула, тет пӗри юрла-юрла. Чӑнласах, чӑнласах, шурӑ ҫурчӗ ытларах. Ав килет пӗр пӑрахут, кӑшкӑрать вӑл уту-тут, кӗҫ туран тепри анать, ӑна хирӗҫ сас парать. Уту-тут, утатпӑр-ҫке, вӑрӑм ҫул пулать кӗске. Утсан та васкаса, кӗрсе лар ҫӳлти класа. Ҫӳлтене лекеймесен аялти те пырӗ тен. Тӑвалла яната Атӑл вӑрӑм лар атя. Сылтӑмра сӑрт ту куран, ту ҫинче хура вӑрман, сулахай енне раснах, тикӗсрех те вашӑхрах, сарӑ хӑйӑр та ҫаран, утӑ ӳснӗ мӑй таран, ваш та ваш ҫӳрет чави, илтет юрри, сӑвви. Ҫаранран ҫаран урлӑ шаларах ватӑ хырлӑх палӑрать. Ватӑ хырлӑх леш енче, уҫӑрах ӑшнесенче мари халӑх пурӑнать. Пиртен Сӗнтӗрвӑрринчен Куславкка патне ҫитет. Малалла шусан-шусан курӑнса каять Хусан. Эс тутар ҫӗрне тухан, тутарсем пултан пуян. Хамӑр пек тыр-пул акса вӑйлатаҫҫӗ колхоза. Тӗрлӗ хӑпрӑк савӑт та сахал мар вӗсен унта. Ҫӗр ӑшне тӗпче, пӗлсе, нефть уҫлаҫҫӗ пикенсе. Шур Атӑла лекиччен малалла ӳссен-ӳссен пушкӑртсен чӑмне ҫитет. Кӗнеҫемӗм тӗлӗнет. Эсӗ лайӑх пӗлекен Нарспипе. Кӗтне ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑҫ та иккен Пушкӑртри чӑвашсенчен. Кӑшкӑртать те хутран хут, шав ишет хӑпаран хут. Аната вӑл ҫул тытать, Атӑла хумхантарать. Атӑл аталаннӑҫемӗн ҫӗнӗрен ҫӗн хуласем пуҫӑмне тухса пырать. Ак Ульяновск пурӑнать, кам пӗлмест ҫав хулана, унта пӗр чӑваш Иван мӗскӗт тӑлӑх туратран вӗренсе ӑсла тухса хӑй вӗрентнӗ мӗн ӑса. Ҫӗршыва пӑхан та мӗн кӑна ҫук тен унта, хура тинӗс кӑнтӑрта, шурӑ тинӗс ҫурҫӗрте. Сарлака Россия, Русь, никама та ҫук чару. Тӗрлӗрен чӗлхепеле юрӑ пур, вӗрен, купле. Ҫавӑ-шим ҫӗршывӑмӑр, ҫавӑ тетпӗр яланах. Тав, мухтав Российӑна! Эпӗ Егорова Фаина. Эпӗ Апаш шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Ҫак сӑвва Федор Михайлов ҫырнӑ. Малтанхи учителе. Вӗрентекен ман сирӗн умӑрта нихҫан каҫми виҫесӗр пысӑк парӑм. Пӗрремӗш хут тин пулнӑ саманта, тен, ҫавӑнпах эп халь те манаймарӑм. Шутланӑ класс пулас юлташӑмсем куҫран пӑхса сире чунтан тимлеҫҫӗ. Кашнин ӗмӗт иксӗлми хӗлхем, кӑмҫӗр ӗҫченӗ, тухтӑр и тӗпчевҫӗ. Камран килет ӳссе ҫын пуласси, эсир ӑна чунпа туйса ӑнланнӑ. Умра янран ачалӑхӑн сасси, чӗнсе сире хӑй евӗр хумхантарнӑ. Ятланӑ та, мухтанӑ та эсир, пире ӑс-тӑнпа май пулнӑ ҫӑмӑл шкул вӑхӑчӗ, пурнӑҫӑмри ҫут ир ӗмӗрлӗхех ман асӑмра эс тӑсӑл. Юртсаннӑ ҫӳҫӗн мӗншӗн туйрӑм тин, тен маншӑнах шӑралнӑ пек байрамӗ. Эсир анне пек, сирӗншӗн пулин, ҫак манӑн сӑввӑм ывӑлӑр саламӗ. Вӗрентекен сӑваплӑ сирӗн ят, парсамӑр ирӗк пуҫӑма таймашкӑн. Эсир чӗртейнӗ чӗремри кӑвар, ҫук, чарӑнмӗ нихҫан та ялкӑшмашкӑн. Тата кам хӑюллӑ вырӑнта килет Сӗнтӗрвӑрри районӗ Урхас Кушкӑ шкулӗ Сергеев Андрей тӑваттӑмӗш класс. Яков Гаврилович Ухсай чӑваш чӗлхи. Туссем калаҫнӑ чух тӑван чӗлхемӗм, Шуракӑш текӗ евӗр эс ҫемҫе. Санпа ман халӑх чунӗ те илемӗ, ҫут ҫӳлте те ҫӗр ҫинче вӗҫсе. Юрланӑ чух сассу хитре те уҫӑ, кайт вӑрман та, хир те анраса. Чулсем ҫинчи канни-тӑми ҫӑлкуҫӗ юхса йӑпаннӑ пек сассу таса. Анчах та халӑхӑн ҫынни хаяррӑн чӗре тулли ӳссе тапса тухсан, чӑваш чӗлхи, чӗлхемӗм, шӗл-кӑваррӑн, ҫунать хӑю тасан, юрру тасан, сана хӑрушӑ кунсенче касманлӑх, йыхравлӑн кӗрлеме кӗтӳшӗре сана сав сана савса шӑратнӑ ҫиҫӗмре юрланӑ чух ой Тӑшман тесен, ҫиллен, кӗрле, кӗр те кӗр, туссем тесен, сар кайӑкла ян-ян, хитре сассу та шухӑшу ӗрчетӗр, кӗрхи этем пек пул паян. Эпӗ Тимофеев Денис, Юрий Петров, Ҫӗрпӳ юрӑ ҫӗршывӗ. Сӗм вӑрман, ылтӑн хир, Атӑл шывӗ. Тӗрлӗ халӑх кунта пурӑнать. Чӑваш ҫӗрӗ, юратнӑ ҫӗршывӑм, ҫулсерен ҫӗнелсе улшӑнать. Ман ҫӗршыв, 100 000 юрӑ ҫӗршывӗ, калаҫать вӑл 100 000 сӑмахпа. Ун 100 000 тӗррине эс куҫ хывӑн чи илемлӗ таса туйӑмпа. Ман ҫӗршыв, чӑн юмах ҫӗршывӗ. Иксӗлми вӑй-хӑватлӑн сывлать, вӑл ӳстернӗ ҫунатлӑ хӗр ывӑл ҫӑлтӑрсем патнелле ҫул хывать. Ман ҫӗршыв, тус-тӑванлӑх ҫӗршывӗ, чапӗ ун хӗвел пек ялтӑрать. Улӑп евӗр эпир паттӑр, сывӑ, ырӑ ӗмӗт мала йыхӑрать.